Assalamu alaikum. Zore hon. Zore hon, zore hon. Afnarar onek, ki hoó, dhonnobad, cúkuriya. Onora protom lóti Rohingyar ze support goró, erokom support gorba. Bolen, bolen. Support gorba sob time-e, ar repatriation Allah taala gorbo. Aziya abbar noya goríyore zibá Abu Ammar Jununi asé híbare High Court or mazé loigiyé. Yar baade hére reporter ókkole híbattún sual juab goríbolla kucíc goijjíl. Mogor BDR e zibá uggwá fulic asé, híbaye sual juab goittó no de. Yar baade Rohingyalla buliyore uggwá salam di feçaiyé. Yar baade ekkána gorí hoitó saiyé de hére, kessú addí pe buzí faijjí de. Mani Rohingyaye zeto hosúri goríbo gorók, tuáñra Bangladecór sorkare beci mani ki goijjó, bálai ókkol goijjó, sobor goríyore mani help ókkol goijjó, endilla hoiyó. Te endilla hoibor cómot mazé íbare theliyore loigiyói de eriya. Te yar baade íbare court or mazé tuille. Te íbar gaa mazé beci zohóm óiye de yián dahá zar. Te íba mani aitté taitté beci muckil de yián dahá zar. Ar mani beci ferecanir hálotor mazé yó endilla dahá zar. Te añárar koumottú hás gorí íballa dua gorá foribó, dua goillé no óibo. Aró íballa uggwá mani endilla delegation banaiyore Rohingya refugee camp ottún team uggwá special banaiyore híballa buliyore ham gorá foribó. Te ar híbattún endilla híbar ze honó media híbar loiyore dol ói no fare. Ar híbaye endilla zodi media dol ói faitto nizor koumolla kessú poigam di feçaito, endilla hóbor di feçaito, bála bura koume zani faitto. Tar endilla mani adalotor mazé aile 100 din baade, 8 din furai baade abbar ainné diya. Te endilla ekkana ekkana dahá za dua. Te er zibá moloi sáb uggwá asé, bura uggwá moloi sáb asé diya. Íba ódde mani cúndor, íbar cókol tókol cúndor dahá zar, ítara honó eddur ferecan nái. Mani, ami sáut ekkana gorí ferecani dahá giyé, oinno gunótte eddur ferecani dahá no za. Te íbaye sual juab goittó saiyé de ítarare juab dito sail, mogor íbaye endilla hotá furon gorí no fare. Te yíanottún íbare ki gorá giyé, theliyore loigiyói. Te beci sinta gorá za, Bangladecór fulic inor uzu saiyóre, eddur óile buzí faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.